kushibara sinu mambia ibando mora yo somenya kero kisi count pasana kila faram ase kire Kenya bono iga ndega ni tutwale chinkwano chokole to malembe Kenya na kubwatirana tolele matuka matambe chikwa nicho kwa Kenya niche bitena eliomana na kugecha na kwa chesi chinguru ichaletire amatara man Kenya bose abantu bakule ibintu byasaliwe abantu bande lakini utakara mangana yonse ne kwa natanga kiro monta sako to kabene MCA ebene motuleti ebene parasende se okorwa yakorwa somolembe tutanga somolembe na deba sa baito baka baito ngina baito ngito to kwa sese ya Kenya kwa sababu yadu tokata makosalia biashara vyetu watu wita tuweka banyana tuata uchumi ya berembe ani ndo banyana tuwa changere uchumi kusalika kwa sababu Kenya nabeko baige nte kama kubata kana kiro monto kali ruwa no mchumba tutanga somo no gwanje no molembe sese ya Kenya na kwa kanisa eso kutanga somo lembe tebase kumukia kuira atuende yo kubata nabasa kinda senge njonga mba chukwa kwe kanisa imba ngomo randi atende kutangaza omole mino bwamate obuya obwa kutangaza kweligelia okusikwa kwa ibeko manyene alira bekenye bwata masikano mole mutwaso wako na roho Marieta ne pasta morwabe Peter bekanisa gospel basi kusombo okorangiri kwa nengo kisaba pasta ba mito na basaseroti na baraibons abechi kanisa ao nima tenga chikanisa chetu nchiata na negete lakini ense tole imene yemo ekoro ku Kenya apo twale kanze ekoro ku PH twale gospel basi twale catholic twale SDA asana arto tai wanane por ngamene to gosomie buku lakini ase obwo okoba abana inchi ba Kenya twese abana inchi amana aba minta ba Islam we are just the same igonto ba isa ko siriense yaito na kero kene nto twaro wo babu na barai to so ego join ya maybe toega mesa serikali kostoga mesa chensi aso kubanga abana bana baratu ite tigato baba le mereli to kwanira abana baito ase kene na so kwantani ekera mangana ba kubolia haye na ya kene no mono around ye mangana ba kubori tinya maiti bijego ekima tane kama yukanga ba go sherekea abana ba mu baito twe last year June na in the process abanda bagakwa bono ntugo taka kuna kora abantu bago kwa engenje kamineyo kwenda nonyo no minister Olimuru Komeni otebetenga abaskari mbago atobosubole gogo tumia lisas ekitagento kia otatikale nda karoko rengere no ninje nako bomoskari etoke ngabantu bangenkeire igera itakabere bwe konyake gose bago itokwe igo tatikale ndi bono kobo minister ntoke rotwara wisdom inke omanya mina na kiwa communicate ya manganao ona go sabe president yeto na ge ko be ka chi minister na ba mur komen e akesa ase na buna aneta ke ko be ka ba go to ba ko ngirake ba ko manya na kiba ko ando mangana yu iko abaskari baito ko basabera tole na robo pastor mana kana ngata ko basabera mo ka inume ka morinje na onde ko basaberande ni ngorto moksana ko saberanda abaskari ko saberanda serikali ko saberanda abana inchi amana abana baita basai nkora sokote baiga aba basta to sirio boba pi to tebia serikali asebwata magoso to tebia bana baito asebwata magoso ndoko bugoli magana na intu bana pasta ne chirungu to soe para kwandamana lakini abana baito enchira teria ye momura aboli eaki wikira lero komengo kwana serikali yegurenga abana mbagosaire mbabwate omuchando bono malioye ingitoko kora tigato ichamo ekanisa eserikali chikaunti abagaba na bonsi nabasaba nabantu bebigoli yawao tokwana nga kitoko ira Kenya yeito kuchimuntu amangana ali Fred Matiang'i kwana Sunday moske Fred Matiang'i alina mangana yenge nchomononga Kenya nkimantu naba Kenya tigato chamo tore na kitoko ira Kenya yeito kuchimuntu dibato ko yesani pia mona bararia inche Pastor Bakari Douglas igona ari gukwanera mono ukia saba sae baito abo babu ate haki yo kuandamana bunere likira se katiba lakini mono amandamano muno twara ya rorira abeire kurwa matuka maega ntorara mandamano iko bago tanga amandamano yo morembe lakini goikera bono igekero korora ebintu biri gokorera lituria mandamano to konyara kurigyo morembe asa mandamano yo nyore no morembe yo mubuka nare gusaba abasaye baito ase mo kuandamana kamuranche renda mono mutige kubugoria magena mutige kubugori chinungu asengenjo sofa Kenya ntorara mandamano ya amani ntoka nyeteri tukolimbe like limo
tokorra omorembe goso kwandamana kubwata omorembe nabasigari boigo motumia chinguru chire excess ekiagira bono yaikire kororokana ng'a igo bategaine asege kubwatira onde bwensi uri bwatekeria bwate koboko abwatoke nasaba basae toire ngorake nenya netoka ngane njire yo kwandamana yo katobwate to chakonya koyetumia rioka sengi tera areta machibu so far bosongo wao tebanga. If you do one thing the same way the same time you will not experience the different results. Nare ko basabanga koikira bono moiwekanire keri bono toga nititokore to eribaga ikatoko gendera gukubuna basae to eribaga serikali na barayi bari baro egere bari giri chibu na barayi kana ino kumoko giri chibu renda mono mori giri chibu eriko ko kia abantu egere esegite kona koba ofyo okuna kolera baada muandamanire tari gochaba maya amatuka ito na intunto gende tomanya amatuka mange igota kona gosaria bintu gatokwandamana tokoriye haki gatoriye haki no morembe.